Kardom, pini adap birta along pen neli Samir Singh Join Dikitharpi, non arjuthap birta angton pen. Karbi Anglong angkang adap assembly kapado pensi adunthu arni Toklang arong aje talon ponthu. Karbi Anglong along Toklang avarmon kapadoji aphan pura Arkoi niphai 19 arni pen Toklang arong aje talon ponlo. Diphu Rengbonghom Higher Secondary School along adap assembly kapado pensi adunthu arni Toklang arong aje padothu. Ladak Hamren pen PWD saikam engineer Shankar Bayan external evaluator arpu dengsi Gunotsav avarmon langchari ponlo. Diphu rongsopi angkang penang an Toklang ahem along Toklang arong aje talon ponlo. BJP asorkar kachari ahut Karbi Anglong arlo kachopanglem atum mon keja. Corruption free asorkar ahutsi asai klemkle pin pen tangka kangsok. Konat adim lapen koson pensi tangka kangsok ma KAT News pen nangpaklang ponpo. Panchayat and Rural Development Department pen Lurulangso along Rongker shed, tovar lapen boundary wall kaselam apharman lakh 45 tangka pen contractor Rukasen Timung aphan paklem toilo. Rongker shed ahem kikim tanglo. Sitame boundary wall selam pensi lakh 45 tangka contractor Rukasen Timung ingsoklet pusi birta ripdunlong. Okereng Pap Dikharu LP School Toklang arong aje katalon pon along Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi kahumri dam abirta KAT News along birta nangle. Okereng Pap Dikharu School pen chenglok alongtin along ta Toklang arong aje katalon pon along Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi humri damsi kacharli asomar atum pen chingki chethan tekang lapen school along akenangsot ason do-an kerap ponji aphan chesik ponlo pusi pherangke atum aphan than pachini pon. Neliphan hadak nangketang ladak pini pu Dikharu LP School along second phase patumi abangke Okreng Digholpani alongsi nangtanglo, pini dak abangke Pub Dikharu LP School alongsi nangtanglo. Hala aron ateng pen kosonsi keklem dam nangji ma, laso ateng pen neli klem ponlo. Lapen dak SMC committee atum anta hall set a-member nangchetongdunlo, lapen dak a-master atum si chingki chethan longlo, si school along isi hini kesung keduk alam ta do, laso area abangke lang ta thever, si kenangsot abangke dak abangke earth filling ta nangji pusi pulo. Lasi osomar atum pen ta interaction dolo, interaction along thekdam long, osomar atum ta keporhi mesen, lasi master atum aphan neli ahin pen chiningrilo, alanglitum aphan si apor pithu chot asonte alanglitum ansose thekthuji lapen a-parents a-guardian atum aphan ta chingki chethan longlo. Lasi laso ateng le klem ponlo pulote penang ko-an ma chingthur, moneng ke ansose chingthurji pu asonsi thek ponlo. Akaprek kedamji pu ason non langponbom, langponbom po. Si, jongsi titelang pulote akaprek school pu sitame ponbom. Lasonsi halapu Sildharampur ahavar along kedo Sildharampur ME School along ta pherangke pen kahumri dam ahut external kahumri dam alamthe arju sinang. Pulo overall performance ke mesensi theklonglo, boundaries pen chenglok, school cleanliness pen chenglok, faculties anuttin ta cooperation pensi dolo. Anke lalo students number ta mesensi do. Anke ako la-an sose pa-improve ji aphan bor-ithu nangpo angton, school headmasters, assistant teacher, SMC, SMDC pen, PTA pen, mothers group angton pen anuttin ako bor-i pensi ako la-an sose pameji senji aphansi ako bor-ithu nangpo. Anvelo, thank you. Nangli na pensi vang ma laso? Neli ke Diphu Government College pensi vang. Namen chet. Neli men ke Rupjyoti Beypi. Lapen halaso school lampi an theklong keklo charli osomar atum pen kopilo kethek ponlong nang? Kethek ponlong ke lalo overall performance mesen neli, ini ke dak guidelines ateng ke 20% si reading attended, reading test ke en nangji pusi pu. Sitame neli ke angton aphansi enlaplo. 100% reading test neli kori lap. Thank you. Oh, each and every classes non class 8 pen class 7 tanglo. Non next la midday meal det aphi te non class 6 ta test enthupo lalo. Anti Corruption Youth Power Assam, ACPYA asong atum pen Arkoi niphai 20 arni Diphu along Karbi Anglong District Regional Committee keseng. Diphu along Anti Corruption Youth Power Assam, ACYPA atum pen Karbi Anglong District Regional Committee keseng. Laso asong kapachariji aphan Rahul Teron aphan meiphu, Toro Sing Teron aphan kongchunbang, Rajen Tisso aphan dunmeiphu, Sunil Tisso aphan rapchunbang, Rensing Rongpi aphan saihem chunbang, Joysing Timung aphan dihin rimbang, Tenjing Ingti aphan sikdang chunbang, Harlongbi Rongphar aphan jutang chunbang lapen Romesh Teron aphan pathu parongro chunbang. Anti Corruption Youth Power of Assam, Karbi Anglong District উদ্যোগত আজি এই ডিফু regional committee আমি গঠন কৰিছোঁ। আৰু আমাৰ আগত যি কমিটি আছিলে ডিফুত, আঞ্চলিক ৰিজনেল কমিটি, আমি সম্পূৰ্ণভাৱে 12 তাৰিখে আমি, জানুৱাৰী 12 তাৰিখে আমি ভংগ কৰি দিছিলোঁ। কিন্তু এতিয়া আমি সেই কমিটি নতুনকৈ গঠন কৰিছোঁ আৰু গঠন কৰি সভাপতি, প্ৰেচিডেণ্ট দায়িত্ব দিছোঁ আমি ৰাহুল তেৰাণ, তাৰপিছত জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰী তৰসিং তেৰাণ, ভাইচ প্ৰেচিডেণ্ট আমি দিছোঁ ৰাজেন টিছু, এছিষ্টেণ্ট ছেক্ৰেটাৰী সুনীল টিছু, অফিচ ছেক্ৰেটাৰী ৰেনসিং ৰংপি, ফাইনেন্স ছেক্ৰেটাৰী জয়সিং টিমুং, অৰ্গেনাইজেশ্যন ছেক্ৰেটাৰী টেনসিং ইণ্টি, তাৰপিছত আপোনাৰ স্পৰ্টছ ছেক্ৰেটাৰী ৰাম চং তেৰণ। এতিয়া আমাৰ মেম্বাৰ হৈ আমাৰ 35 ৰিজনেল কমিটি গঠন হৈছে ডিফু আণ্ডাৰ। আমি আজি আপোনাক ক'ব খুজিছোঁ যে যোৱা 12 মাহৰ 12 তাৰিখে, জানুৱাৰী 12 তাৰিখে যি আমি সংবাদ মাধ্যমত আমি কিছু অসুবিধাৰ কাৰণে আমি কমিটিটো ভংগ কৰি দিছিলোঁ। এই আজি আমি পুনৰ আমি এই কিবা কমিটিটো গঠন কৰিছোঁ। আৰু মই আপোনালোকৰ সংবাদ মাধ্যমত স্পষ্ট কৰি দিব খুজিছোঁ আজিৰ দিনত যে আমি আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় দুৰ্নীতি বিৰোধী দিৱসৰ কোনো ধৰণৰ কোনো কাৰণত আমি এই বঁটা লোৱা, বঁটা প্ৰাপ্যসকলৰ পৰা 1 টকা লোৱা নাই। মই বুকুত হাত ধৰি মই ক'ব পাৰোঁ যে আৰু এই মিছা অভিযোগ বা কোৱাৰ কাৰণে মই অতি দুখিত হৈছোঁ। আৰু আমি যোন আমি আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় দুৰ্নীতি বিৰোধী দিৱস, International Anti Corruption Day, যিটো এৱাৰ্ড দিয়া হ'ল, এৱাৰ্ডত আমি এটা স্পষ্ট কৰিছোঁ যে আমি প্ৰত্যেকটো ব্যক্তিসকলৰ পৰা এটা বায়'ডাটা লওঁ। সেই বায়'ডাটাত আমি নিৰ্ধাৰণ কৰোঁ, এটা কমিটি থাকে, সেই কমিটিৰ লগত আমি আলোচনা কৰি সেই নিৰ্ধাৰণ কৰা হয় আৰু তাৰ পিছত আমি এৱাৰ্ডৰসমূহ নাম উল্লেখ কৰোঁ আপোনালোকৰ সংবাদ মাধ্যমত। গতিকে ইয়াত কোনো ধৰণৰ আমাৰ খেলি মেলি নাথাকে। আৰু যিসমূহ আমি বঁটা লোৱাসমূহৰ পৰা যিকোনো বঁটা লোৱাৰ আমাক প্ৰমাণ দেখাব পাৰে যে বঁটা লোৱাসকলৰ পৰা চিত্ৰ বৰুৱাই, প্ৰেচিডেণ্টে 1 টকা এটা লৈছে, মই সেইদিনাখনেই সামাজিক কামত আৰু সংগঠনৰ পৰা অব্যাহতি ল'ম। আজি মই এই সংবাদ মাধ্যমত আপোনালোকৰ ওচৰত স্পষ্ট কৰিছোঁ। আৰু এটা কথা, আমাৰ দুৰ্নীতি বিৰোধী যুৱ শক্তি অসম আৰু Anti Corruption Youth Power of Assam যি কমিটি আমি গঠন কৰিছোঁ, সেই গঠনিৰ আমাৰ কমিটিৰ স্পষ্ট আছে যে আমাৰ বছৰত এবাৰ আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় দুৰ্নীতি বিৰোধী দিৱস হয়, যিটো ৰাইজে মৰম আৰু চেনেহ দিয়ে, সেই মৰম চেনেহ আমি আঁকোৱালি লওঁ। আমি ধন সংগ্ৰহৰ ক্ষেত্ৰত আমাৰ কোনো কাৰণত কোনো বিষয়ববীয়া আমাৰ নামি নপৰে। আমি যি অনুষ্ঠান কৰোঁ, এই অনুষ্ঠানত ৰাইজৰ মৰম চেনেহ যেনেকৈ যেনেধৰণে দিয়ে, সেই মৰম চেনেহ দি আমি আগুৱাই লৈ যাবলৈ সক্ষম হওঁ। আৰু আমি, আমাৰ উদ্দেশ্য হৈছে ৰাইজক সজাগ আৰু সচেতন কৰা। মূল উদ্দেশ্য আমাৰ এই, আৰু আমাৰ এই সংগঠন জন্ম হৈছিলে 2017 চনত লখিমপুৰত। আৰু তেতিয়াৰ পৰা তাৰ ধাৰাবাহিকভাৱে আমি ৰাইজৰ হৈ, আমি পক্ষ হৈ কাম কৰি গৈছোঁ। আৰু বোকাজানতো আমি বিভিন্ন কাম কৰিছোঁ আৰু লকডাউন সময়তো আমি বিভিন্ন কাম কৰিছোঁ। আৰু আমি চৰকাৰী আৱাস জীৱন আঁচনিৰ ক্ষেত্ৰত PMY ঘৰতো বিভিন্ন কেলেংকাৰী আমি তেওঁক ফাদিল কৰিছোঁ। আৰু আমি সুলভ মূলক দোকানৰ ৰেচন কাৰ্ডৰ যি কৈ আপোনাৰ কাৰাপশ্যন চলিছিলে, তাৰ ওপৰতো আমি মাত মাতিছোঁ। আমি বিভিন্ন ক্ষেত্ৰত বিভিন্ন কাৰণত আমি সংবাদ মাধ্যমৰ জৰিয়তে, আপোনালোকৰ সহায় মাধ্যমৰ জৰিয়তে আমি ৰাইজক সজাগ আৰু সচেতন কৰিবলৈ আমি আগবাঢ়ি আছোঁ আৰু আপোনালোকৰ আশীৰ্বাদত, দিহা পৰামৰ্শত আমি আৰু আগুৱাই যাবলৈ আমি সক্ষম। Pini pen keseng pon nangkok alamthe abang kedamtang chiklo jonni jon thom aphrang ta dolo, sitame halaso abang nelitum member kadokave anta keklem kedam pen ning kangsamse amatsi nelitum halaso abang ke paben thudetlo lapen pini tarik 20 arni abang ke ako nelitum ekdom mesen pen strongly kam keklemji aphansi nelitum kadokave cheseng pon tanglo. Tangte nanglitum asong ahin pen pini pen ke nanglitum si atu dolo apot, tangte nanglitum Karbi Anglong, Karbi akhei atum aphan kopilo keklem ponji kachesik pon. Pangchengsi abang nelitum la kadokave kechokche kelele do-an adim mane kepakeng ponji aphansi nelitum klem ponpo. Lapen kadokave ma nelitum tovar kadokave an ma la kechokche do-an nelitum lang chari ponji. Lapen ajat ason amung sitame nelitum mane kepame aphansi nelitum klem ponpo pini pen. Pini adap birta abang lapu-an si kangton poiklo, dome thakme, kurvangthu.